Nisoenggipa sakantikon changsate rimchaksoa, batanggimin sa somoio jekon na·simangna anga ku·chake donachim, Sir Waseng D Marak baksa chinga interview donga nimna. Ua video-rangko na·song nikna gita man·gen. Ia sambao angni sambao donga Sir Waseng. Chinga gimik golpoko ka·na skang salamatchengnama hai? Hai, salam salam. Sakantikon, dimo sir nang·koba angni channel-o salam. Mitela. Mitela. Degimina, da·o chinga mai mai golpoko, mai mai kattarangko ka·gen chinga uarangko knangbo, nion bini ku·rangko knangbo, bia ru·uta sa somoiona gimai dongengachim, uni gimin anga re·bajok. Degimina, an·ching da·o joljol sing·ani dakna. Degimina sir, na·a banonichim aro mai bilsio atchia aro da·o bano dongenga, uarangko aganatchengbo, aro mai gitrangko ring·bachengachim, uarangkoba joljol aganatchengbo. Hai da·o joljol bini ku·rangko knangna. Mitela, angjong olakkimumin, nang·ni channel-ona, mo. Mitela. Na·songkoba gimikkon, nisoenggipa gimikkon mo. Dakemina, nang·ni iba chinga, chingni ia Garo Media Tricks-ona re·baanina, aro angko da·o sing·sandie na sokbaanimin, na chingni studio gita nang·ko welcome mo, rimchaksoa. Anga an·tangde atchia manchide skango Damasongo atchiba, 1975 bilsio anga Damasongo atchiaha. Dakemingna unoni anga bilsi 10-rang songo dongba, songo dongemingnade anga 85 bilsioni na Turaona re·baaha. Dakemingna Turaona re·baemingna, inon anga poraemingna, ian jik ra·jolaijok angade, mo. Jik ra·ade anga 96-onade jikgipa ra·jok, mo. 96-o jikgipa ra·emingna anga bi·sa sakgittam donga. Dakemingna da·o ian sakgnide poraenga, saksade jenten matchotjok. Alamala da·ode bia matchote, lecturer ka·enga, mo. Dakemingnade uan angni git ring·bachengade bi·saoninade git ring·ode namnika. Namnikade mo. Dake ring·aba ring·ba bi·saonin. Dake ring·emingnade anga dake skanggipade giljani gitrangko ring·chenga mo. Giljao ring·a, dakemingna uan youth-rangkoba dilbajok an·tangni chasongni somoirangode. Dakenade mai Baptist-koba, Baptist-rangchiba i·ate, Catholic-chiba i·a, toromni giminde ade, jechiba ade, re·aia, maina, jejangade, toromkode mo. Oh, acha. Jeba ong·kan dira anga, chingade dake daka an·tang family-nigipa anga terus sayangade mo, chat maina tol·aina mo. Acha. Dakemingna ian, maina, Baptist-chi angode ai doka, aide Catholic ong·ani gimin. Catholic-chi angskaode ian baba doka aro mo. Ani muna ripengrang, sir ga·su ga·su na·simangna agantenga bini history-ko uni gimin mitela aro nang·ko anga sing·angkugen, sing·ana skangba na·a nang·ni gitko mingsa ring·atna man·genba sir? Man·aigen, gitkode. Hai, dakode. Ia guitar-ko on·atenga, na·a joljol nang·ni git jekoba nambao ring·atsrangboda. Acha, de, oenba. Ga·suako on·atbode. Hai, nike munda. Joljol bini gitko knangna, aiao git ga·su ga·surang donga. Jok joljol aibojok. Ia gitko na·simang ma·sia. Ian sopasa bujina pai, iako anga na·simangna ring·atenga mo. Na·simang iko ma·sitoka, gimik bang·batan kna·a. Sokataibone ripengrang. Angni Guwahati re·baa pil·o nikbajok me·chik silako anga bolna hisakta. O, sing·achim anga gotjai, noba jrip jrip. Bisna renga, noba jrip jrip. Sopasa bujina paire. Sopasa bujina paire. E bondhure, samja de na, ami do jane na, sing·e nion ma·sija, sopasa bujina paire, sopasa bujina paire. Sing·achim anga ua me·chikko, Assamese ma, ma Rabha Hajong ma, Khasi Kuki ma, ma Bengali sa ma. Ching·achim Nepalichi baka hajani meri mayalu kanchire. Ching·achim anga uano mulku Assamese ma ma, Rabha Hajong ma, Khasi Kuki ma ma, Bangali sama. Ching·achim Nepalichi baka hajani meri mayalu kanchire. He bondhure samjadena. Ami do janena sing·enion ma·sija sopasa bujina paire. Sopasa bujina paire. Aiao, mitela mo. Mitela sir, nang·ni git ga·sugipana. Angasan kusi ong·jawa. Nisoenggipa sakantin kusi ong·gen ine chanchia. Unigimin an·chingna git ga·suako ring·ataha, ripengrang. Unigimin aro da·o minggipin topic-ona re·angna. Unigimin sir, da·o nang·ni noktangora badita sakrang donga aro nang·ni dedrang me·chik baita sak, me·asa baita sak, aro nang·gitan uarangba singer-na interest ong·ama, aro music-rangna guitar doknarang, keyboard doknarang interest ong·ama, uarangkoba na bang·gija aganatna gita man·aigenma? Man·srang. Dakode hai knalangna bini ku·rangko joljol. Ango bi·sa sakgittam donga, ian me·asa sakgni, dakemna ian nono saksa, iade uan na·simang ma·sia, uan Ayur R Marak, uan bede gitrangba ring·ronga, dakemna na·song bikode ma·siengen. Dakemna bisong, ian music-nade bisong angni depante sakgnian gisik nanga, dakemna aro nonode uan Ayurade uan angda daken uan gitba ring·na gong·a, aro ring·aba ring·ronga, gimikon bede, bang·bataon bede, concert-rangba re·ronga, dakemna ring·ronga, dakemna uan na·simang bikode ma·siengen ine anga bebe ra·a. Unigimin ripengrang aiao ga·su ga·su knangenga, aro kuna jing donatjana ne. Unigimin singer ong·anara altuama, unigimin singer-sa ong·ja, aro mainigimin da·ororo nang·ni video-rangko nikjaenga, mainigimin nang·ni audio git album-rang ong·katjaenga, iani gimin bang·gija aganatsrangboda mo. Aganatna man·gen, ia da·o video nakatja mande anga nang·na dake aganna sika ba manderangna dake aganatna sikenga. Chinga skango ian cassette-ni chasongo chinga git taria, unon uan CD-rang ong·katata, video-rang chinga ka·emingna maiba release ka·a. Da·o release ka·ani somoion paikanon dandosa man·gen. Uarangko chanchimingna uan cassette-na taripaoba uan paikanon uatoba Assamrangchin ba an·chingba ian man·aia, man·ade. Dakemna uan duplicate man·ani gimin gisik ong·ja dakemna ian bajarangoba ian da·okta bachiba bachiba site-rangode ian duplicate-rangsa palbatea, chingade 100 palenga, bisongde 50 palenga, 50-kon ra·e niagenba manderangde mo. Unigimin uarangko da beng·a, beng·a, beng·oba manija, mitamrangde jegrikaona soka. Dakemina nigen iko daktamaiba, sala git ring·ana batede sangdon namsaenggon ine chanchimnade. Ua jugarongonin git ring·naba ade bon ka·ade dakaijok. Ine da·o bilsi 15-rang gapangjok anga git ring·gija mo. Da·o ring·na chanchipilenga. Unbaksanaba ian ring·na mija chanchipiloba dake ong·taia mingsa gita. YouTube nakatani gimin anga an·tang chanchia, sala an·tangni git gimikko YouTube-o anga upload ka·pagen angaba ineba chanchipachim. Da·ode upload ka·na nion ua YouTube-on gimik gitko nang·ni gitkode dongsanggija uan upload ka·tokjok gimikan. De maiko upload ka·kuna. Iko uan beng·atnaba namje manderangkode ma·sia gimikkon sawa badia songni sawa mai minga gimikan upload ka·giparangkon deba iko beng·atoba namgni dongjajok ineba chanchimna chrip dongsrangjok. Dakemingna ian dike ro mija ian araktamna ian mosa ajimona ia studio-na i·bajok, i·baemingnade ian mija March April dakarang ong·gegon, dakemingna uno i·baemingna ian golpo ka·e niora, hai, araktama ekgenmo, lockdown-ni somoi, corona virus uchiba uchiba. Uan katani kata uan nang·chi ong·ode na·a bang·na kengen, anga bang·na kenaba. Mo, mai dake ni·baengen, bade dake ni·baengen, kengrikaia an·chingde mo. Bisongba kengen an·chingna mo. Ua dake chanchimnade, sigong·jai mingsa, damde golpo ka·e niora, hai, dakam dakde rona an·chingba ikon nimna. Ring·piltaie rotangna niora, amdake rona nimna, da·o daktaipila, da·o chinga ian. Da·o mingdok mingsnirangde ong·jok, da·o chinga gital ian upload ka·pila mo. Upload ka·emingna da·oba ikoba uan apsan pila ian. Chinga upload ka·atgen ikon download ka·emingna, uan upload ka·pa pila uan manderangba. Ikoba ian beng·atenga, ian beng·oba mitamde manija, da·oba uan baitaba sakrang dongkuenga upload ka·giparang mo. Da·oba ukon beng·ate indiba ian changde chinga rake beng·atenga. Cha changgni changgittamsan beng·aigen uni ja·manode mani tel·ja ong·ode bini video gimik YouTube gimiknikon cancel ka·e galataigen. Bo chingade ian da·oba gimiknan YouTube maibakparang chingni je maibakparangko upload ka·giparangko manderangna ian gen agaratnaba ska. Uan dakaonisa ian angasan ong·ja, gimik singer-an uan dakaoni uan ring·na naritangai haro alsi ong·ongtokaiajokoro an·ching Garo City singer gimikan. Da·ode hata gimikan maiba apilingha, ring·bataipilingha. Uni mona ade gimikkon mitela aro gital singer-rangko bilongen kusi ong·a, da·oni singer gitalrang mo namnama singer-rang da·o nakatbaengjok. Chingade mamuan ong·srangja, da·o chingna bate ga·sugipa singer-rang da·o ong·katbaengani gimin ade bilongen welcome ka·a bisongkoba. Mitel. Hoi, kusi ong·soa. Acha. Ripengrang, na·simang knaha. Sir, mai mai neng·nikanirang donga. Bisong git tarigenchim ong·ba, video tarigenchim ong·ba, duplicate tariana, Krishnai, Dudnai, Rajapara mo. Iarangon duplicate tarironga, anga an·tangba nikronga. Nigimin uni a·selrango su ong·jaming bisong video tarianiko aro git ring·anirangko dontongengana. Indiba da·o mikkangchi da·o ring·taigen, taritaigen ine aganenga. Sir Ajim baksa, bisong apsan, bisongni studio donga, video studio, aro audio studio-ba donga. Indigimin gipin topic-o an·ching ia·angtaina, aro sing·angtaina. Gite dongaigene, ripengrang, ga·sua, uni gimin an·chingna watchana, indakgipa singer-rangkode, legend singer-rangkode. Indigimin sir aro minggipinko sing·angtaina gita sikenga. Ia, na·a, ia singer ong·nara, aro git ring·nara altuama, iakoba na·a bang·gija nisoenggiparangna talasrangbo. Mitela, nang·ni sing·enga. Git ring·nade sanabade altuaia, sanabade altuja, bilongen raka git ring·nade. Oi. Maina saobade, jekon aganode, antisao git mingsakoba tarinan man·ja. Ro·a, saobade jagimik tariba man·chipja. Git mingsako tarina. Saobade bilsisaba nanga. Indiba ring·jokode minit 3-on bon·aia, de bilsi gimik tarigipa maiba. Minit 3-san nangaia. Indiba ade an·tangde rasong dakade ong·jade, an·tangde, skangde, pante mitingode, walsanon git mingbonga mingdokko tariade, tariskaia, tariade. An·tangade altue nika, indiba hata sanabade rakenggen ine chanchia, indiba ade an·tangde altu kalen nikaia. An·tang git tariani giminde. Singer ong·na gitara nang·kora saoba nang pagipa, nang ma·gipa drama, ma saobani, na·a an·tang namnikgisama, ma saniba didiataniko man·esa na·a singer ong·ama? Iako bang·gija aganatrangbora. Singer ong·ade anga an·tangan ska, bi·saonin maina singer, da·o gita maiba skangni chasongode, ua tape recorder-sa bomo. Uno chipa, dakemino chipa uarangkon knana bilongen kusi ong·bea. Aro uan ua sanba ong·gija da·o mai chingni chasongode chade uan spoon-osa chipamo. Ska chasongode uan tape recorder chipa, jamde spoon-o chipa, indiba da·ode uan computer songtokani gimin, gimikan computer-o chipa. Aro chingni chasongode nike daka, chade uan track-an ge·chetangsan chipna man·aia. Ua git ge·prako uan track ge·saonon minggittam mingbrirangko ra·dimna nanga. Ba baskobode uan ra·dimja ong·ode uan guitar bolgittamsan dokaigen, uan keyboard donggen, drum donggen, nikode vocal donggen, dikesa ra·aia, ching chasongode. Ua spoon-osa reel dakgipaosa chade chipajokona. Okay. Ching chasongode. Uni ja·mansa da·osa computer song·ani gimin, da·ode track-rangba na mingritsasaba on·na man·aia, da·on chasongde. Skang chasong, ching chasongode man·ja. Indiba da·ode uan bilongen altua, da·o ia chasongode. Record ka·nade. Indakemina nang·na, nang·ni git ring·anirangora, sawa guitar doktima, sawa drum doktima, sawa keyboard saltima, ia manderangkoba na·a mitelatna gita sikenma, aro bimungrangkoba aganatna gita man·aigenma, sir? Man·aigen. Acha, de. Iarangna, angna doktimgiparangde uan bang·a, ian ino sawa sawa angna doktimgiparang Ajim donga, nikode uan Dominic donga, biade Dastan ineba ne chade, bisong doktimronga, plus aro Garbret donga mo, bia Williamnagaro jikgipa ra·jok, Garbret donga, nikode Embal donga. Unakde bang·a bisongsan ong·gija doktimgiparangde. Angna doktimgiparangde uchi uan Doris Ma·ang ba Silvan Ma·angrang bisongba doktimronga. Nikode uan uchi Silveres Sagi Ma·angba bisongba doka. Bang·a dake nade bisongko gimikkon ade angnan dita dakchakani gimin ade bilongen mitelatanga gimikkon. Mitelna ska mo? Mitelna ska. Kusi ong·a mo? Kusi ong·a bisongko. Indakemina ia jemangan da·o Sir Waseng D Marakna batanggimin sal somoirango music-rangko, guitar-rangko, mo, keyboard-rangko doke on·a, aro drum-rangko doke on·a, na·simang nisogenchim ong·ode, ia video-ko nibo, na·simang sakantikon mitelatenga. Maina na·simang dake gimae donggipa manderangkon rimbapna nanga aro gitrang ring·anirangko ring·taina nanga. Maina na·simangko A·chik a·songni manderang ka·oksi am·enga. Uni gimin na·simang sakantikon mitelatenga. Sir nang·ko mitela. Deming aro gipinko sing·ana skang. Na·a aro git ring·atna man·kugenma? Aro git ring·na man·aigen, man·ade. Na·ade ga·sugipa singer-sana. Awek. Mosa na·de jikmankujama, oh, mongma mati dakarongama. Rosiksakpa jama na·ade, dongsiksakpa jagon na·ade. Iano mil angko I love you inode, mongmako anchai supetgen, bakbilmingan gipake chrokgen. Iano mil angko I love you inode, mongmako anchai supetgen, bakbilmingan gipake chrokgen. Au, ga·sua git, mitela, sir. Mo. De, de, de. Mo. De. Indakeming mitela, sir, nang·ni namnamgipa gitrangko ring·atenga, aro namnamgipa kattarangko nisoenggiparangna aganatenga mo. Uni gimin nang·ko mitela angni gisik ka·tong gimikchi. Indakeming dingtang topic-ko sing·ataina, kattako mo. Indakeming na·a ia nang·ni git chipchenggipara, mai gitko chipchengaha, saming saming uarangkoba na·a aganna gita neng·nikjawakonba? Neng·nikjawaba? Mitela, aganpeng. Anga skang git chipchenga bilsikode gisik ra·jajok, indiba angni maiba audio album tarichenggipa ian Ka·galwa ong·a, ian 1996-o taria gita nikenga, bilsirangko gisik ra·jajok, 1996 ma 95-okon. Dakemingna uno ian chinga apsan git ring·aha, ian anga ring·a, nikode uan Bitching ring·a, nikode Simon ring·a, nikode Lasmuni na·song ma·sigen, Mikgitalde ong·jane, jumang chisane, indakgipako ian ring·chenga. Dakemingna aro angni git uan, anga uan na·song da·o niangnaba man·gen. Ian pagipaba churinga, depanteba churinga. Gnigipade, injaman gnigipa uan Bolkrokni Moinako anga tarijok. Bolkrokni Moina, dakemingna audio, video ukoba taria. Bolkrokni Moinako, ku·sik mate jilbone, ambin anga biko ra·joko, angko gume inbone. Bolkrokni Moinako, ku·sik mate jilbone, ambin anga biko ra·joko, angko gume inbone. Ini jaman uan, ini next-de uan Sorirang number ong·a. Salantian nang·na phone ka·atenga, bani pante sei. Kusi mitingoba miss call on·simaenga, silenggen ma sei. Salantian nang·na phone ka·atenga, bani pante Unikode Sorirang Nambarani ja·man, unikode uan Mongma Mate ong·a, iko tarijok, unikode uan Amanang Kurio, unikode Sopasa Bujinapai ian last angni album. Gimik anga mingsnima, mingsni gakakon angni album. Gisik ra·tokjajok angaba. Mitela, sir, nang·ni nigi, nang batangmasa somoi sawa badia singer-rangming, badia film director-rangming kam ka·achim, ua gimikkon na·simangna talatanio dakenga. Indakeming nang·ni da·o YouTube channel-rang dongama? Mai YouTube channel donga, uarangkoba nang·ni ku·ranganiko knachina, maina na·simangni channel-koba nichina mo. Donga honba mo? Donga. Chinga YouTube channel-de skangnin kulde kulia, indiba chinga iko gan galchipe donaia. Indiba da·o ian iko jakkalpilenge, ian chingni channel ong·a, ian Gabel Magic Tricks, na·songkon niksona man·gen, ian da·o chinga upload ka·enga. Ian antio mingprak ba jao mingprak dakede upload ka·atenga, na·simangko subscribe ka·pabo, aro Angjong Lucky-ni channel-koba subscribe ka·bo. Gualnabene ka·sapae. Uni gimin mitela na·songko subscribe ka·pabo, aro dakchakbo, mane dakchakachisa chingaba, biaba na gita gimikan dal·na man·a. Dakchakgipa dongjode saksande mangsolba bilakna man·ja. Uni gimin an·ching ja·o rim·e salonjana, kosakchi isoesa jako rim·e saldona sakantikon mo. Uni gimin bikoba dakchakbo sakantikon, an·ching jatska ong·e mingna chonnikgrikjana, mitakgrikjana, uni gimin an·ching jatskako hai an·ching dal·atna, chuatna, joton ka·giparang ong·na. Uni gimin aro chadamberangna na·a da·o maikoba ku·patianiko, na·a nang·ni ku·ranganiko, nang·ni gisikoniko knana sikenga. Chadamberangna na·a didiani kattarangko aganatna neng·nikjawa? Neng·nikjawa. Hai dakode joljol knangna bini ku·rangko. Chadamberang ian bilongen da·on chadamberangde uan chingni chasongnapde bilongen seng·jok. Aro ga·ba ga·sujok. Gitrang tarina bilongen chingni chasongo tariana baten da·o bisong ga·su baten tarienga, uni bilongen mitela. Aro bilongen bisongba da·ode uan gimikan YouTube channel dongtoka. Sakantian dongania dangkoan singer gimikan dongtoka da·o dipete. Darangba dongjanide ong·ja gimikan dongtoka. Uni gimin ade gimikan an·ching YouTube channel maiba dakenggiparang gimikan an·ching dakchakgrikna. Na·songba dakchakpabo chingko, chingaba na·simangko dakchakgen. Dakemna dakchakgrike an·ching aro gimikan chuna. Dakemna saksaba miknenggagri, maming gisik sagrigri, an·ching kamko ka·angna. Mitela. Mitela. Uni gimin, ia Lucky Momin-ni YouTube channel-nikora maiko manderang skie dapaniko man·engama, maiko namgniko man·engama, ian iano bang·gija aganatna man·engama. Man·enga. Mai dake nika manderang? Lucky Momin-ni channel-kode angade an·tangde skangon da·skar bini kuli chengon ade an·tangde subscribe ka·a ade, joljolan. Uan dake natik je Garo film-ba nakatkan, gitba nakatkan, ade uan saksa maikoba galja ade an·tangde subscribe ka·ataia. An·tang nikaha ong·ode, an·tang ma·sia ong·ode. Uni gimin ade gimikkon galja, uni gimin aro bini channel-koba uan namnika. Aro na·simangba namnikenggen ine chanchia maina. An·ching ian da·oda sripangenggipa singer-rangko, gimangenggipa manderangko ian an·chingko bia ra·dopilakna dakenga, aro ra·ba ra·dopilenga. Uni gimin bilongen namnika ade an·tangde, aro na·simangba namnikenggen ine chanchia. Uni gimin hai, an·ching ia Lucky Momin-ni channel-ko saksaba nigiparang ian an·ching gimikan nimangmangnabe subscribe ka·pabo bini channel-ko. Dakchakgrikna an·ching. Mitela anga Lucky Momin-ni channel-ko. Angasan ong·ja, singer-rangsan ong·ja. Bang·a manderangkon bia mingsinggiparangko nokchi bia sing·sandianiko dakenga. Uni gimin ga·sumancha aro bini channel rongsa skie nabaenggipa dakemna ong·enga. Uni gimin ade bilongen Angjong nang·ni channel-ko mitela aro manderangkoba mitelenggen ine anga chanchia. Mo, mitela. Mitela. Deba an·ching gift-ko on·angna. Ia gift-ko on·na skang ade, git mingsa ring·atna sikengade, sir nang·kode. Ua Bolkulokni Moinaniboko ring·ate namgitkon. Ia gift-ko on·na skang gisik ra·gita anga Bolkulokni Moinaniboko. Joljol git ring·ateng mo. Ha. Iko ring·a ja·mano joljol gift on·gen, uni ja·mano maiko angni YouTube channel-na agandapani donga, ode uko agandapeming video-ko namdongengchia. Hai, joljol Bolkulokni Moinakon boknangna, angaba chrokgen, gitko ring·atagen. Bolkulokni moinako ku·sik man·e jilbone, ambin anga biko. angko gume inboni. Bolkulokni moinako ku·sik man·e jilbone. Ambin anga biko ra·joko, angko gume inboni. Maina da·alde nang·ni abide ka·o nangenga da·ororode. Amitengana an·ching gumesakode nang·ni abide. Maina da·alde nang·ni abide ka·o nangenga da·ororode. Amitengana an·ching gumesakode nang·ni abide. Phone ka·atpanabene maina nang· abi ka·o nangenga. Miss call on·panabene maina nang· abi ka·o nangenga. Message watpanabene maina nang· abi ka·o nangenga. Bolkulokni moinako ku·sik man·e jilbone. Ambin anga biko ra·joko, angko gume inboni. Mitelbejok sir, nang·ni gitna. Iako donatna. Uni ja·man joljol an·ching gitko nanggen. Uni mingsa na·a ia gitko. Ia gitko na·a ra·pabo. De. Ia Lakkigimin, A·chik YouTuber Lakkigiminni channel-ni gita man·angen ne. Acha, okay, mitela. Mitela. Ya. Ring·aigenok changade. Adiki iako ra·bo. Acha. Iako donangani miksonganiara. Iako donangani miksonganiara ripengrang. A·chik ripengrang. Iako donangani miksonganide biaba YouTube channel kulichina. Dingtangmancha special nimina anga iako bini gitrangko namdike, bini kamrangko namdike anga ka·sae donange angni nokgimani angna patianiko mo. Nigimna dongkuenga, ripengrang. Aiao, bang·asade. Iaba haida bina, bini family-na, jakkalna, chulinaba donga. De, de. Degen anga ka·donga, nimsan iakoba ra·pabo. Acha, mitela. Mitela. Ia bang·bebe. Haida mingnamba ong·na donga, indiba na·a iako. De. Na·a, de, de. Kamko nike anga donangenjok. Niming na·a maikoba angni channel-na ku·patianiko aganenba an·ching video-ko dontongana mo. Acha, ong·aigen. Mitela angjong Lucky nang·ko mo. Mitela nang·ko, sir. Oe. Da·o na indakpile angna iau ade git ring·aoni chasongnaba. Oe ba. Chasongnaba darang bang·nan dake gift-ko on·kuakujachim. Mitela nang·ko angjong mo. Mitela, sir. Aro oe, na·songba man·gen, sakantian, angasan man·jawa, na·songba man·gen, mo. Nigimin, angjong Lucky-ko mitela, aro bini channel-ko mitela, sakantikon mitela na·simongko. Bye bye. De, mitela, bye bye, hai, bye bye, bye, hai, bye bye. Sakantikon. Bye bye. De.